Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Güzel bir oyundan soñ, elbette, yañı saatni qarşılamağa ne de güzel. Güzel keyf ile yañı saatni qarşılaymız ve, elbette, studiyamızğa kelgen musafirlerimizni, musafirimizni daa da büyük ve quvanç ile, elbette, qarşılaymız. Nevbetteki bir qaç daqqa devamında biz sport aqqında laf etecemiz ve kene de bizim qırımlılar, qırımtatarlar bizim halqımıznı Rusiyede ve onıñ tışında köstereler ve ğalibeler ile qaytalar, bu da bizni, elbette, pek quvandıra. Bizim studiyamızda ise girya köterüv boyunca Rusiye çempionatınıñ kümüş medal saibi ve halqara sport ustası Enver Memetov. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Sabalar hayırlı olsun. Nasılsıñız? Yahşımız. Bugün saba yahşı oldı. Erte turdıq. Erte turmağa bek sevem. Aha. Kerçektenmi? Evet. Men öyle sabadan pek erte turmağa sevgen insannı da körmedim. Amma bu elbette quvandıra. Çoq sağ oluñız. Sabanı güzelleştirmek içün sport tarafından bir sırlar barmı? Professional sport tarafından Bar. Eger saba tursañız, on kilometr ya bir saat çapsañız, On sondan soñ kilometr? qave yahşı olur. Añladın, Ali? Eger professional sportta. A, bu professional. Yahşı, adiy insanlar içün ne yapmaq kerek? Keçer bir on daqqa, on beş daqqa zarâdka. A, oldı. Meni bu da çoq quvandıra. Baqıñız, eger de men mına sabadan turdım, Yatqan yerimden mına duşqa qadar ve artqa mına çapqaladım, bu yeterlimi? Menim içün, menim zenaatım ağır. Eger tek arançıq pişseñiz, boldı. A, yahşı, yahşı, demek pişmege kerek. Elbette, bu pek meraqlı bir mevzu, amma şimdi ğalibeler aqqında laf etmege isteymiz. Yaqın vaqıtlarda Sankt-Peterburg şeerinde girya köterüv sportı boyunca Rusiye çempionatı Olıp keçti ve siz andan kümüş medalni ketirdiñiz. Aytıp beriñiz, aslında nasıl bu er şey oldı, teessuratlarıñız nasıl? Elbette, bir balaban bir yarış oldı. Bu hastalıqlarnen çoq sportsmenler kelip olamay ediler başta yarışlarğa. Endi episi küç alıp, tekaran raatlanıp, endi çıqalar bu yarışqa. Bek küçlü balalar keldiler. Ve menim vesovoy kategoriyamda 14 sportsmen edi, aman episi mejdunarodnikler edi. Qısmet çıqtı maña ekinci olmağa işte. Elbette. Yani bu eñ ağır kategoriyası sayılmaqta, öylemi? Eñ super tyajolıy vesovoy kategoriya. Oho. Bu kategoriyağa bilemiz ki, azırlıqlar daa da büyüktir. Çünki anda endi, eger de başqa kategoriyalarğa baqqan. Yoq, yahşı, añlayım. Şimdi sportçı olaraq siz aytarsıñız, er bir kategoriyağa azırlıq aynı, amma siz nasıl azırlandıñız bu yarışqa? Çünki vaqıt çoq oldı, belki de başqa bir yañı bir usullarnı kördiñiz. Bilesizmi, vaqıt çoq oldı, amma mende vaqıt çoq olmadı. Men sportnen beraber qarıştıram işimni, çünki qorantam bar, men qurucı, qurucı olıp çalışam. Ve yarışqa bir ay qalğan edi, men tekaran-tekaran azırlana edim, amma eki afta qalğan soñ aldım bir biraz otpusk ve kettim podgotovkağa. Öyle bir oldı, amma vaqıt ep bir yetmedi maña tekarançıq birinci yerni almaq. Amma, Enver bey, baqıñız, qurucılıq da bu ağır bir işlernen oğraşmaq, demek siz aynı şu mına girya areketlerini ep bir yapa bilesiñiz anda? Elbette, bu iş ağır, küneşte bütün kün çalışamsıñ, aqşam saat altılarğa evge qaytıp, Annemde bir saat sekizlerde başlayım trenirovkam i saat birge gecesine ekige bitirem. Oho! Yani bütün kün devamında siz ağır şeylerni kötergeniñizge baqmadan, episi bir, soñra qaytıp kene de idmanlarnı yapmağa kerek. Ebet, bu menim arzum. Aha. Demek, tamam şu yarışlarğa siz eki afta devamında azırlanğan ediñiz. Soñra ise kelgen soñ 14 insan arasında gire köterüv bu nasıl çeşitleri, yani ne qadar çoq köterseñ ya da ne qadar ağır gireni köterseñ, nasıl anda keçe bu yarış? Yarışlar keçe giryalarnen 32 kilolıq, eki dane girya 32 kilolıq. Şüresin aşağı, polğa degil, aşağı. Kökreñe köteresiñ töpege. Mına, a böyle bir uprajneniye demek. Men böyle kötergen edim, eñ çoqsı 95 kere. Bu sefer 89 kere köterdim, amma 95 kere kötergende yasadım normativ mastera sporta mejdunarodnogo klassa. Mına, birinci yer bu sefer yasadı 93 kere, men ondan qaldım artında tek dört kerege. Tekaran çıqıp. Azırlıq yetişmedi. Azırlıq yetişmedi. Amma episi bir kümüş medal, bu da pek yahşı, bunen de ğururlanmaq kerek ve böyle kibi ğalebe nasıl fırsatlarnı aça? Yani kelecek adım endi ne olacaq? Endi men kirdim Rossiya sport sbornıy, sbornıy komanda Rossiya. Ve şimdçik endi Federatsiya girevogo sporta Rossiya menim daa aldına alıp baracaq işte. Endi men na çempionat mira tüşem. Dünya boyunca çempionatqa tüşem. Ve nasıl planlarıñız, yani dünya çempionatına? Men belesem yutarım. Aha. Men bilesem, e, çünki, ürmetli dostlar, siz belki de körmeysiñiz, amma mında bunı körmege mümkün, mında em de, mına, Frantsiyadan, e, Lion şeerinden bir medal bar. Mında çoq, tamam, dünya çempionatlarında men, tamam, yayınımız başında körgendik, mında Çeşit türlü çempionatlarnıñ medalleri taqdim olunğan ve, elbette, dünya boyunca bar. Dünyada ise, tamam, nasıl anda rekordlar ve nelerni yapmaq kerek, tamam, dünya çempionatını qazanmaq içün? Dünya rekordı 116 kere kötergen edi İvan Denisov degen bir sportsmen. Oña ebet çoq çalışmaq kerek ve men bilesem daa yolum bar. Mına böyle 116 kere 2,32 kilolıq giriya kötermek kerek işte. Tolusınen bu, siz aytasız, 2,32, bu tolusınen 64 kilogramm kötermesi. Bu atta bir un çuvalından da büyük. Men şimdi kerçek bir şeylerni aytayım, ürmetli dostlar. Bu kerçekten de pek ağır. Oña azırlıq, yani fiziçeskaya podgotovka desek, bu, elbette, añlayışlı, oña çoq vaqıt beresiñiz. Amma ruhiy tarafından, mına psihologiçeskaya podgotovka, bu da pek müimdir. Nasıl özüñizni azırlaysıñız? Nasıl mına şu, bilmeyim, qorqumı ya da, amma maña bir sportçı aytqan edi, qorqu bizde yoq, bizde başqa duyğular, elbette. Nasıl mına şu duyğularnen küreşmege, nasıl endi özüñizdeki, içindeki mına şu er bir şeyni toqtatmağa, çıqmağa ve. Bilesizmi, er bir yarış mende içimde balaban bir dalğa köterile. Elbette, men qorqmayım, amma volneniye bek balaban bar. Çünki er vaqıt küçlü sportsmenler kele. Men endi on üç yıl oğraşam girenen ve endi alıştım oña. Psihologik tarafından azırlanmaq, bek çoq azırlanmayım, prosto er vaqıt aylandıram bu vaqıtnı, ne vaqıt başlana yarış. Çünki bu eñ ağır şey. Başlamaq yani. E, başlamaq. Bizde on daqqa bereler, on daqqa içinde kötermek kereksiñ. A, vaqıtı da bar demek ki, sıñırlı. On daqqa içinde kötermek kereksiñ, ne qadar köterip olasıñ. Mına dörtünci daqqa eñ ağır. Çünki bu daqqada isteysiñ cibermege, boldı, istemeyim. Dörtünci daqqağa kelgende bu ne qadar köterüv? Öyle. 40, 50. A, oho. Böyle. Esas Meraqlı. Men bilmeyim, men 50 kere bir şey yapsam, men endi, men kerçekten de toqtar edim, men, men öyle bir insan. Amma mına şu, nasıl deyler, sportivnıy, mına stopı, mına şu toqtatqan bir şey bar da, tamam, mına siz aytqanıñız kibi, dörtünci daqqada er şeyni taşlamağa isteysiñ. Nasıl mına şu vaqıtta özüni keçmege, nasıl mına borьba vnutri sebâ, nasıl o keçe? Ğalebe aqqında tüşünmek, belki de. Bilmeyim, men aqlıma tüşürem Arslan oğlanını. O-o! Nasıl güzel! Men yolğa çıqqanda o maña ayta, Aq yol, babam. A! Ğalebesiz qaytmay. Oldı, endi. Men bilesem, böyle sözlerden soñ er şey öyle olmaq kerek, kerçekten de, ayrette qaldırıcı. Dünya çempionatı ne vaqıt keçecek? On doquzıncı noyabr ayında, on doquzıncı çisloda. Ebet, ketecek edik Amerika şeerlerine ya Frantsiya şeerlerine, amma şimdiki pandemiya, onıñ içün kene de Sankt-Peterburgde olacaq. Demek ki, azırlanmaq içün aman-aman bir ay qaldı. E, bir ay. Bugünki künde mına Qırım Cumhuriyetinde girya sportı inkişafı nasıl seviyede, bazı bir qıyınlıqlar barmı? Bar, ebet, er vaqıt finans ağırlığı çıqa, er vaqıt. Şimdiki mına podgotovkamız kite, mecburım men çalışmamaq, onıñ içün bir sponsor qıdıramız. A böyle inventar, soñ zal ebet yoqtır, men evde zanimatsiya etem. Er şeyim bar. Daa Krım müendislik universitetinde men ağır atletikanen oğraşam. Çünki er şeyim bar. Yete. Öyle, kirişkende ev şaraitlerinde toplamağa sport meydanını, bu kerçekten büyük ustalıq. Çünki bu da pek ağır, bunı bilemiz. Yani er bir insan özüne bunı yapıp olamaz. Bunı da bilmege kerek. Ebet, bir ufaq bir koridorçıq bar mende. Çoqsa sportsmenler soraylar, sen nasıl bir klubda zanimatsiya etesiñ? Kvartira klubunda. İstek olsun eñ birinciden, demek. Aslında siz bizim studiyamızğa birinci kere keldiñiz ve siziñ tarihıñıznen biz daa yaqın tanışmaq ister edik. Bu gira sportuna sevgisi nasıl peyda oldı, neden er şey başlandı? A men başta bir boksnen oğraşa edim. Üç yıl boksnen oğraşa edim, soñ bir Babama aytam, küçlü bir udar isteyim özüme. Girya kerek deyim. Satıp alsa, o ayta, a, bar dayıña al, dey. Ebet, barıp aldım, girya peyda oldı mende. Soñ yavaş-yavaş köterip-köterip otura edim. Soñ biraz aqşam otura edik. Anama, babama aytam, bir yarışqa barıp kelerdim. Kelecek künge de o, men yazıp qoyğan, o vaqıt bir festival bar edi, Den molodöji. Birinci menim yarışım anda keçti işte. 18 yaşıma qaldı. Birinci kere men ekinci yerini aldım. Kelecek yılğa birinci yerini aldım. Anda menim trenerim körgen meni işte. İ başladıq biz başta Qırımda, soñ Ukrainada, endi şimdi Rossiyada yarışmalar. Em de dünyada. E, dünyada. Er kesni qorquta yüresiz. Kerçekten de. Demek, siz öz vaqıtı tamam boksnıñ yerine Girya köterüv sportını seçtiñiz ve bugün biz köremiz, muvafaqiyetli. Elbette, universitet çağında siz dediñiz, tamam, ağır atletikanen de oğraştıñız. Yani siz tolusınen sport adamı. Ebet, çünki professional podgotovka ketken içün men Tolusınen sport. Elbette. Yoq, men aytacağım, yani siz farqlı usullarda özüñizni sınap baqtıñız ve kerçekten de bu, tamam, deyler, do mozga kostey, mına, sportsmen do mozga kostey. Kerçekten de güzel. Biz ğurur duyamız, elbette, dünya çempionatı ögde. Biz tileymiz ki, siz onı qolaylıqnen keçiñiz ve birincilikni qazanıñız. Ve elbette, endi altın medaller ile kene de bizim studiyamızda bekleymiz. Sağ olsun. Kelerim. Vatandaşlarımızğa neni tilmege ister ediñiz? Qırımnı seviñiz, özüniñ milletini seviñiz. Ve er vaqıt, demek, zdorovıy obraz jizni ve işkir oluñız. İşkir olsañız, er şey kelir. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Hayırlı künler. Elbette. Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz. Mına böyle güzel bir sport dalğasında biz biraz medeniyet dalğasına yol almağa teklif etemiz bizim efirimizde. Tamam, şiir yañğıray.